kas sulle tundub nagu su asjad, mida sa tahaksid, oleksid nagu nii kaugel tulevikus nagu kättesaamatud? Ma mäletan seda, kui mul oli põhieesmärk saada 1000 tellijat täis YouTube'is, siis hakkad raha teenima. Mul on ikka veel kusagil mälusopis, kuidas ma olin mingi 300 subscriberi juures ja ma sain põhimõtteliselt heal juhul päevas ühe subscriberi. Mul oli täpselt see tunne, et see 1000, no see ei ole lihtsalt reaalne. Muidugi ma ütlesin endale igast asju, et ei, see on võimalik, sest ma kusagil netis kuulsin, et nii peab ütlema, eks. See reaalsus oli midagi muud tol hetkel. Kuid nüüdseks on mul täis, eks, sul on mingi miljonid tellijaid peaaegu. Ning ma mõtlen praegu tagasi sellele pikale retkele ja see polnudki midagi tegelikult. Noh, ma ei lihtsalt tunduks nagu nipsust oleks käinud. Ja ma saan aru, et see ongi niimoodi, kui sa mõtled tagasi asjadele, et see kõik käis nii kähku. Kui sul on ka mingid asjad, mida sa soovid, olgu see kehaga seoses, olgu see rahaga, olgu see ka sotsiaalmeedia konto tegemisega, ükskõik, mis sa näite, sa võid siin tuua. Siis jah, kui sa pole hetkel alustanud sellega, siis see asi tunduks nagu sa oleks mingi kuradi 7 maa ja kuradi künka taga. Võib-olla sul ongi hetkel teatud uskumus, et see võtab üli fucking kaua aega ja see uskumus hoiabki sind tagasi. Võtta kuulame, ma saan aru, et see uskumus on täiesti pointless pass ja ära räägi sellest, räägi mulle naiste saamisest. Aga sul puudub hetkel usk ja usk puudub sul sellepärast, et sul pole tõestust. Aga sul pole tõestust, ehk siis nagu tulemusi sellepärast, et sa pole midagi ju teinud. Ehk siis tegelikult, kui me paneme selle asja puust ja punaseks korraks, siis sul on vaja lihtsalt teha regulaarselt õigeid asju. Nii lihtne see ongi. Esiteks muidugi sa pead uskuma, et see on võimalik, sest kui sa ei usu, siis sa ei võta midagi ette ja sa ei hakka tegutsema. Ja kui sa regulaarselt oma nägu ei näita, siis ilmselgelt midagi ei liigu kuhugi suunas. Tegelikult iga titt teab, mis samme ta peaks praegu tegema. Lihtsalt väga kergen kukkuda sinna lõksu, kus sa hakkad netist otsima igast kuradi õigeid lahendusi, õigeid tehnikaid, mis tegelikult nagu ei ole vale, aga sellest saab üks procrastination lihtsalt. Kui sa teeksid korraks omale vihikusse või ükskõik kuhu kanvasse ühe siukse kerge joonistuse, võtad punkti A, siis paned punkti B. Punkt B on see, kus sa tahad jõuda. Siis sa tõmbad sinna ühe joone ja nüüd sa vaatad, okei, mis sammud on need, mida ma iga päev peaks tegema regulaarselt, mis viiks mind sinna. Üli lihtne. Kui see on tehtud, siis ongi lihtsalt see, et sa pead lihtsalt leidma veid seda motivatsiooni värk selgi, mida tegelikult sul ei ole vaja ja iga päev neid lihtsalt tegema. Nii lihtne see fucking ongi. Ja tuues teise näite, siis mul oli täpselt sama asi, kui ma hakkasin kodus tegema kalisteenikat. Ma tahtsin trenni teha, mul pole lõrna fucking aimu, mida ma teen ja ma klopsisin endale lihtsalt mingi suvalise kava kokku, panin mingi kuradi 3x8 kuni 12, noh, see on basic asjad sinna. Tegin erilma kätekõõrusi, tunne meeldis, üritasin olla järjepidev, lõpuks läks paar kuud mööda, järsku vaatin, okei, uued veenid, uued lihased väljas, ja sealt see pall hakkas veerema ja nii edasi. Ning ma tean, et ma olen seda mitu korral maininud ka, aga aeg möödub nii kui nii. Miks mitte teha mingid asju, mis viivad meid lähemale nendele asjadele, mida me tahame? Sul on valik, kas sa liigud tagasi, ehk siis oma arengus tagasi, eemale sellest eesmärgist, kas sa seisad paigal, ei võta midagi ette, mis tegelikult võib olla ka tagasi liikumine, või siis sa liigud edasi selle eesmärgis kunnus. Kas või on see väike samm? Kas või fucking väike samm iga päev? No see on muidugi tegelikult suhteline. Kui sa oled, ütleme, üle kaalust, sa tahad võtta kaalust alla, siis sa teed 10 minutit õiget asju päevas, aga ülejäänud aeg teed valesi asju, siis see ei ole ka tegelikult ju õige asjas mõnus liikumine. No see on nii fucking suhteline, aga peasin see, et sa saab pointist aru. Ma võin sulle anda ühe mingi elementaarse soovituse ja et võta üks samm korraga, üks päev korraga, eks ju, muidugi see võib mõnele kasuks tulla. Kuid ma arvan seda, et sa pead selle asja tegema endale funniks. Ehk siis, et see tunne või see tegevus võiks sulle meeldida, ehk siis see asi on üli jätkusuutlik. Ja siis sa mingi hetk juba avastadki, et okei, ma olen juba poole kuradi idee peal ja siis sa lähed palju kergemini edasi. Video lõpetuseks mõtlen seda, et sa võiksid teha ühe valiku ja luba endale, et sa teed iga päev kas või midagigi. Pane see üks tegevus kirja, mida sa pead tegema, mis viib sind eesmärgi suunas. Üli hea, kui sa teeksid selle 80-20 analüüsi ka, et mis on need kõige tähtsamad asjad, mis annavad sulle 80% tulemustest. Ning kui su aju hakkab sulle rääkima, et sellest 5 minutist või sellest väiksest ampsust ei ole kasu, siis ütle talle, et ole vait, jors. Ja teadvust ise endale, et see on su vana versioon, kes tahab sind hoida kinni, kes ei taha tuua muutust ellu. Teadvust endale, et see on kõik bullshit, mis su aju sulle toodab. Su aju on põhjuseks, miks sa oled praegu siin, kus sa oled. Ja kui sulle meeldise koht, kus sa praegu oled, siis tuleb midagi muuta. Esialgu jah, see 5 minutit on võib-olla raske,
esimene mingi paar päeva. Aga kui sa oma lubaduses kinni hoiad, ei leia vabandusi, ei lase sellel ajul endast võitu saada, see 5 minti järsku lahe. Siis juba mingi aeg tulevad muud tegurid mängu ja sa tahad juba teha äkki 10 minti midagi. Siis 15 minti. Siis on juba rohkem tulemusi, järsku tahab 1/2 tundi. Ja siis tund aega ja siis 3 tundi. Sest et neid asju, mis on hetkes rasked, on palju nagu lihtsam ja lahedam teha, kui sul juba on tulemused. Ja kui sa saad mingit tagaside kusagilt. Näiteks, kõige lihtsam näide, mis ma saan su tuua, on jällegi YouTube'eks. Et mu videod on palju parem teha ja palju lõbusam on see protsess, kui ma tean, et mul on vaatajaid ja ma tean, et inimestele meeldib see ja ma tean, et inimesed kommenteerivad ja inimesed saavad sellest kasu. Aga alguses, kui mul oli mingi kõrdi 7 vaatajat, siis mul oli seda palju raskem teha. Võt. Ma tean, ma loodan, et see video aitsin, kui tegu tubli hoiu kõva, näeme varsti järgmises videos ka ja nii ongi. Tavemes. Tšau.